Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 21 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg nadai mansut ke sebarang penerang bekaul enggau berita ti dikerembai ke pasal pengawa madu ke tuai pemegai menua menua Sarawak ke baru. Ia madah ke perkara nya ba baruh kuasa yang di Pertuan Agong lalu ia mega enda ulih mansut ke sebarang penerang ke silik. Lebuh ti ditanya sekali ke Sarawak dekat ngajung nama tuai pemegai menua ke baru, ia madah ke perkara nya mega endang diputus ke yang di Pertuan Agong. Saut ke sebaka mega diterima bala pengarang berita lebuh ti ditanya pasal pengamat berita madah ke Tan Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngelepas ke pengawa ia jadi Speaker Dewan Negara laban ti dekat dipadu ke jadi tuai pemegai menua menua Sarawak ke baru. No comment. No comment. I No comment. Macam adakah apa Saya, saya ada komen because this one is adalah kuasa yang di Pertuan Agong. Jadi saya asyik boleh komen. Jadi adakah Wan Junaidi letak jawatan? Ha? Ya, tanya dengan Wan. Okay. Sorry lah, saya apa komen more than that. Dulu harinya Premier udah berjadi ke sebuah palan pemajik enggau spa di Santubong, Kuching. Upis Pengerai Sarawak dipinta meresa ngau silik pengerai semua orang ti tasah laban bah ba palan pengenduh PPS di menua tu. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke tu kena nentu ke sida hendak kena rampit COVID-19. Ia kemegan jadi Chairman Komiti Penyaga Penusah Ngenyit JPBN Sarawak mansut ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita pengudah tinggal bas 364 ikut orang ti kena laban penusah bah ba PPS Dewan Milenia ngau Dewan Perpaduan di Debak Betung kemari. Ia mana ke barang sapa ke bisi tabin patut diperesang ngau jampat. Ngenang bekal ngau atur ari agensi serta upis bakanan durati kena laban penusah bah. Ia marah ke diri terpantuk bendarati lalu bantu bakal barang pemakai mega udah diberi ngau nadai penanggul. Naka pukul 8 malam tadi, 141 ikut orang ari 39 pintu bilik ngenduh ba Dewan Milenia, lalu 248 ikut orang ari 76 buah pintu bilik ngenduh ba Dewan Perpaduan. Sida tu ianya orang ari Kampung Babu, Kampung Bunge ngau Kampung Lalang. Sebuah kompeni luar bisik madah ke perambu sidak tidak muka kebun rian di Pelilih Lawas kena ngangkat ke hasil serta ngerembai kagi produk ti digaga ari buah rian. Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke saup ari kompeni luar endang berguna benar kena ngemansang kagi pengawak bertanam rian di menua tu. Jadi ada sebuah syarikat yang berminat untuk membuka ladang durian di Lawas. Tapi saya belum tahu bagaimana perkembangannya. Kalau ini berlaku, ianya akan dapat membantu kita di kampung-kampung. Asalkan kita dapat mempertahankan kualiti hasil durian. Dan dalam masa yang sama, kita dapat terlibat dalam bidang untuk meningkatkan nilai tambah. Aiskrim durian banyak permintaan. Ia madah keterusan ngau merapuk terbilang ketegal buah rian ti ditanam bak dua bengkah pelilih tu lunak serta balat agit dikerinduk ke Mensia Mayuh. Ia madah ke orang ari Sabah ngau Brunei Darussalam enam berbeli ke buah rian di Lawas. Ia maksud kejakunya lebutik berjadi ke Pesta Makai Buah Rian Lawas 2024 ke diatur bak Dewan Terbuka Pekan Terusan. Ba programnya 5,000 igi buah rian diberi ngau nada berbayar ngagai orang ke bisi datai kelimpari buah bukai ti bisi ditanam di benua tu. Saya rasa sangat bagus sebab dapat promote juga tempat Lawas ni dan supaya ramai orang kenali Lawas dan Terusan tu di mana sambil makan durian. Memang durian semua orang gembira, orang dari Brunei, dari KK, dari Limbang semua orang datang makan durian. Dari pukul berapa kita menunggu tadi sini? Dari pukul 8 sudah orang tunggu sini, ramai-ramai sudah orang tunggu di sini. Mau makan durian. Nembiak ti belajar ba Pom 5 dilalau ngambika enda mudah putus pengarap sereta milih kus ti dikerinduka sida laban pekara nya deka nentuka pemujur sida jemah ila. Jaku lalau pasal pekara tu dipansutka Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Chew Yu rambau Program Apresiasi Nembiak Pom 5 Sesi 2023, 2024 ke diatur ba sebuah util ke tebilang di Miri. Iya madahka nembiak sekula patut sedia napi pemar dalam pelajar nyema sida deka mujur dalam pengidup dudi hari ila. Iya mega madahka Perintah Sarawak endang komited nyaup nembiak sekula ba pelajar sida lalu deka bejalaika atur nampung pelajar enggau enda bebayar di universiti enggau palan pelajar tinggi ke diempu Perintah Sarawak kena taun 2026 nyin ila. Iya madahka kebuah pia laban raban nembiak tu deka nyadi ketuai ti nentuka tunga kuing menua tu jemah ila. 170 iku nembiak Pom 5 sesi 2023-2024 udah nerima setipikit enggau anugerah ketegal ti nyulut ba bidang kurikulum enggau kokurikulum. Gerempung Lion Batu Niah Miri udah ngatur program iya ti endang dipejalaika sida ninting taun rambau pengerami Taun Baru China kena ngayanka penyiru sereta pengibuh gerempung nya ngagai orang ti mayuh pupu raban bansa. Presiden gerempung tu Andy Jong Wan Jun madahka 150 pek bantu barang pemakai ti nyengkaum berau udah diagihka ngagai orang ke ba pelilih Batu Niah, Bekenu enggau Miri. Iya madahka ari 150 pek barang pemakai nya, 100 pek disediaka gerempung nyempu lalu 50 pek diberi Seng Huat Rice Trading Sendirian Berhad, Lian Sin Trading Sendirian Berhad enggau Imat Riam. Nengah bantu ari Palan Pemulai Pemanah Ulah PPDK Batu Niah, sida udah mujur ngagihka 60 pek barang pemakai ngagai ruang bilik orang ti enda bidik lansik nyengkaum orang ke udah tuai, OKU, indai tunggal sereta orang sakit di pelilih Batu Niah. Program tu mega diatur beserimbai enggau Ekspedisi Lions in Action 2024 ti berambaika jaku Membuat Dunia Yang Berbeza lalu udah dipenyadi Gerempung Lions Antarabangsa bagi menua 308 A2 berengkah ari 18 ngagai 20 hari bulan 1 2024. Bela datai ba pengerami bejadi program Love Food Aid enggau Taun Baru China 2024 iya nya Governor Gerempung Lions Antarabangsa bagi menua 308 A2 Kapitan Ronnie Hugh Ah Choi. Serakup Dayak Miri udah merambu mayuh bengkah atur pengawa dalam taun tu kena nambahka penemu enggau pengelandik ngagai bala kaban iya dalam bemacham aspek nyengkaum adat enggau budaya bangsa Iban. Presiden Serakup Dayak Miri, Penghulu Wilfred Mac madahka program keterubah ti diatur iya nya bengkel ngaga sugu tinggi ke dipasuk raban orang indu. Iya madahka program nya mega kena meri penemu ngagai raban orang indu enda ngira biak tauka tuai seraya ti ngiri pengerindu ngagai adat enggau budaya bangsa Iban. Sugu tinggi ini adalah salah satu aksesori iaitu pelengkap untuk pakaian Iban. Kita semua maklum, terutamanya kaum wanita, apabila mereka berpakaian, salah satu yang boleh dikatakan wajib adalah sugu tinggi. Jadi tujuan kita mengadakan bengkel ini adalah untuk memberi pendedahan bagaimana cara-cara basic lah, basic knowledge untuk membuat sugu tinggi ini. Iya dirandau pengarang berita ba pengerami nutup bengkel ngaga sugu tinggi ke diatur Serakup Dayak Miri di Miri. Iya ngarapka mayuh agi program ti bansa nya diatur kena ngiri pengerindu ngagai kereban asal ba bala anak raban serakup ngambika sida ngelala sereta muka peluang dagang ba raban sida ke indu bejualka perengka sereta ngepan asal ti mega dikerinduka bangsa bukai di Sarawak. Ia dipakai di atas kepala. Bila dipakai ia jadi, kalau dulu cerita dulu, untuk kecantikan. Untuk kecantikan dengan aksesoris Iban, wanita Iban yang lain-lain. Ba pengerami nutup bengkel nya sida ti enggau ngulu bengkel mega bisi diberi setipikit ke tanda pemujur. Siku lelaki peranak menua tu ke gawa ba kebun sawit Sawai BLD Estate di Niah bebadi nyawa ba sebengkah penusah angus ke nyadi tumu pagi kemari. Kepala Balai Bomba Batu Niah, Rary Binji madahka Opis Bomba semina nerima ripot pasal penusah angus ke nyadi urung pukul 2 pagi nya kena pukul 9.50 pagi kemari berindik ari kebun sawit nya ti nadai arus telekomunikasyen. Iya madahka lelaki ti bebadi nyawa iya nya Anderson Mat anak Jonathan, beumur 22 taun ti ditemu ba pangking lumur 2. Iya begulai enggau 7 iku raban bomba sereta polis ngena kereta FRT enggau sebuah four-wheel drive ngesah palan endur penusah nya ke nyadi kira-kira 69 kilometer ari Balai Bomba Batu Niah. Lebuh ke datai ba endur penusah nya nyadi, sida netapka sebuah rumah dua pintu ke besai 50 kali 30 udah 100% angus. Raban bomba udah nya berjalai ke overhaul lalu tubuh lelaki ti bebadi nyawa ba penusah nya diserahka ngagai polis. Siku lelaki ti berumur 60-an ke mega direktor ba sebuah kompeni di Bintulu udah rugi kurang lebih RM120,000 ketegal ti ditipu lebuh meli barang ngena cara online. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata ba penerang media madah ke lelaki nya nerima mesej ba WhatsApp ari siku orang ti enda dikelala madah ke diri ari sebuah opis perintah di Miri kena bulan 1 tu tadi. Mesejnya madah ke ia bisi siti servis order kena meli polycarbonate natural anodized aluminium sliding window ari kompeni lelaki nya ti ka dipasang ba sebuah opis perintah di Niah Miri. Ia udahnya dipinta berunding enggau siku lelaki ti dipadah ke bisi nyual polycarbonate bangsa Jeng Chiang di Miri. Ba tengan bulan 1, lelaki tu bisi 3 kali mindah ke duit ba penyampau RM120,000 ngena cara online ngagai akaun bank orang ti enda dikelala ia. Ia nemu diri ditipu pengudah barang ti dibeli enggau servis order nadai diterima, lalu opis perintah di Niah mega netapka sida nadai berjalai ke sebarang projek baka ti dipadah ke orangnya. Ia udahnya ngeriput ke pasal penusah nya ngagai polis, lalu kes tu ditasat ngena Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Beritanya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke pagi tu, ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nya dengar tu aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.